Eima le eima counseling ikibol theina diuva hung kitahdoh ahi. Lungthim gil tah jong igeldoh jing diu Pakai min kaga tem nom e. Pathen tah le Pathen loupina dingin kiphonna chomcha anei kit ing katin. Tutu hin Lajangphai kiti Churachandpur a kacheng e. Kahoubung hi ECA ahin. Ji kanei in cha pasal khat toh numei thum Pathen in eipe. Kanaopa aumlou pa chate hi kanun eipeh kit le, tuhin chanu li le chapa ni dinga apa kahi tai. Kum 2003 February tarik 23 in kana pengthah in, M Songgel OPI Crusade a. Kum 2003 mama in Bible College kana lut in, kum 2007 June tarik 1 in M.Div kana chai in, Churachandpur ECT, Reverend Khaizakham Principal hi lai ahi. Kum 2005 a pat hin Pathen thusei crusade bol kana kipan in. Tukum hapta seh a Pathen thusei a kakalsonna hi May tarik 23 chu kum 13na ahitan. Tu hi kum 14 running ti ding ahitan. Katahsa hile kum 47 kahung hitou tan. Pathen jal in tuchung in jong Phaibem a Inbute ho, Zopau tho ho lah a, khoni khonga kigom in crusade kaga bol anom lheh jeng e. Hiche kichai chai in a cheng ding kanung che kit ding Saikul langa drug addict camp kapat pai kit ding ahi. Hitia hapta seh a kiche ahi. Tunin jong kanu adam hih in, kanu jong kahin puisuh in, kholanga kanu neo koma ana jen tadin. Kei Pathen thusei ding kahin ana um tadin, tia hi kan dalhah ahi. Hiti chun leiset hinkho hi tahsa le lhagao a kidal tou jing in. Hinla nu le pa, u le nao, nangho ngailutna, nataonau jal in, lhasam lheh lou in kei jong kakalsong jing thei in Pathen kathangvah ahi. Koimacha houbung a worker kahipon, All Lamleng Christa houbung ten ningkum chun April lha in amaho missionary khat in eilauvin, tuta ding hin kum khat ahung kipan in, Pathen jal in lhasih le hin 7,200 kipaman iti dang honorarium tabang eipeuvin, muntin gamtin a kachena thei dingin eilhajah uvin, All Lamleng Christa houbung te jal in jong Pathen kathangvah in ahi. Ale, tujan phat hin phat pat nilhah pen hin Pathen vahchoi la sah dinga kadei khat aume. Tumasanga chu kaga sem ahi, hiche hi kachate kasemkhumna ahi. Kachate kala choina ahi. Hiche kala sah ding hi tujan a nu le pa te jousen jong, nangin nachate hitia nala choi thei ding hinam, ana kigel in lang. Chate naote hon jong, hiche khu kanu le kapan eila choina ahi, tia hi lunggim tah a igel diu kanom e. Chung Pathen vangbohna goulut pen, nachun le jo lunglai a cham jing, kakinepnau le kahin lopen u, kakisonpiu le kipana pen kavan choi nangho nahiuve. Nu le pa dinga leiset a ikinepna pen, ilunglai a cham jing, igoulut pen jep le kal sana dangka sanga thupi a igel, ihin lopen a ikigel, imu teng le ikisonpi a ikipapi pen chu, tunin chate naote nangho nahiuve. Kanu le kapa dia agoulut pen nahi kahi ti hi athah beh a igeldoh diu kanom e. A verse nina a, insung genthei te ihi jeh un, inei le ngan atoh lou jeh in, nalunglhaina diu bol nom lhon jongle, kabol jou lhon poi, nei ngaidam un, chan chunga lung-oi ding kati uvin. Pathen jal in chate jong ahung nungah deu deu tauvin, leiset a ngaichat tampipi ahin nei tauvin, ache nomnau anei nom ahung tam tan. Ahivang a nu le pan amaho dei jouse kabolpeh jou lhon pon, kape jou lhon pon. Nei le nga insung genthei te ahi chu naote ho, nalunglhaina diu nakipana diu jong kahe lhon nai, ahivang kabolpeh jou lhon poi, nei ngaidam lhon in, nachan chung uva hin lung-oi uvin ti hi chate kala choina lhon ahi. Phat le ni hung kihei hei intin, nachun le jo anglum dalha a, pheibung nahin son nikho teng le, sumil lou jel un kahilna ho, hamjang phauvin o, chuni teng le. Ichate ho hi phat khat le hung len uvin tin, tun jong alen jong um tan tin, toh le tham jeh a, jinei chanei jeh a, mun chom gam chom a hung kithethang tan tin, nu le pa te jong tonsot a kiumkhom talou ding ahi. Ka chate ho, kho ni teng jong le chun, na nu na pa angdung a na um lou pet u jong le, ven, ka angdung a na um pet uva, thu le la ka hil ho jouse sumil hih beh uvin. Na umna mun jouse uva hamjang pha uvin tia, chate Pathen phattheibohna ka thumpeh na ahi. Phat khat teng keini jong kihung lhanglha tan tin, tha le jung lunggel hung lhasam tante. Pate nute i kum hung tam cheh cheh hung kilhanglha cheh cheh tan tin, i tha jong i lunggel jong hung lhasam cheh cheh ding ahi tan. Chuni teng le boite ho, nangho ngaina in kana ti. I chate hon ji nei chan hi ham hung vahdoh tauvin tin, anu le apa ma i chaten ji nei hen lang cha nei jong le i ngaina i lungsetna bei thei lou ding ahi. Lunghel puldou lonlhi lung ding ahitai. Chuni teng le ka chate lah a koi ham, anu le apa hin lungsetna, anu le apa hin khohsah ding koi nahi uvam kati ahi. Achaina pen a, o boite, nangho dia ka deisah pen u chu huhhingna nanei teitei diu ahi. Anu le apa achate dinga adeisah pen chu khatna a huhhingna anei tei diu ahi. Tohmun pha anei diu adei jin, ji pha anei ding adei in, chuteng le chapa chapha nei ding adei jin, achaina geiya van gam a kikinsoh kit dingin ti ahi. Nu le pa i chate ho toh van gam a i kinumu kit lou ding hi, leiset a i kikhen ding hi ana behseh. Ken jong ka chate ho toh ka ji toh van gam a ka kinumu kit ding u hi, leiset chunga ka tup lah a thupi pen chu ahi. Hichu nu le pa chate jong tujan i gelkhoh diu Pakai mina ka ga tepeh hen lang, Pathen loupina dingin hiche la hi hin sa in kate. Neisolna bangbang in New Lambleng Baptist Church kalhung kit tai. Hepa, michonse kahi, hetna lhasam kahi. Tahsan le lhagao imacha kanei poi, ima kahi poi ti nang nahe. Eisol a nang nahi. Asei ding le asa ding le anatong ding nang nahi jeh in Pakai, nangma hatna sung in kahung ding kit tai. Tujan a pat in thu ding sei pan tan Hepa. Nu le pa naote lungthim a thu ding sei lang o, kidang tah mai. Tujan jing a jong thoudoh thei ding in mi ijat ham khat beh hin tildoh ding in na Lhagao Theng natohna kathum in ahi. Hepa, program ache jing, ache ding le Satan jong na Satan pan ana ji Hepa. Mitin lungthim a boina ding le kisah lalna ding le jat chom chom thina manna jong alhung ve. Hijongle ka program u Hepa, nangman neikonpeh u hi. Boina hahsatna imacha um kajo theina diu Pakai. Ijakai joupa nangma hung kikum kit in lang. Calvary Cross a najosa Satan chu hin jou kit dingin nakhut a kakhopsah e. Abul a pat a chaichan hi Pakai. Na Lhagao Theng in na natoh a. Tuchung program a kona mudoh thah, jildoh thah, hetdoh thah, kipatna thah, thohdoh le salvana hinkho hi. Hiche houbung mi lah a jakha jouse lah nangman natong dingin napanpina ka Pakai Nazareth Jesu min in katao in ahi. Amen. Pathen loupina chang hen lang. Bible chang hin sim in kate. Luke bung 16, chang 25 na. Ahivangin Abraham in, Kachapa, nangin nahin lai chun thilpha namun, hiche bang chun Lazarus hin thilphalou amun. Hichu geldoh in, tuvanga ama hi koma lungmong tah a uma, nangma gimthoh a uma nahitai. Pathen Bible chang simnau Pathen bohpeh tauhen. Ijoh a kaga lasah chu, tumasangin mun khat a nupa camp kabolna a kasa in, upa khat akap chim thei pon. Aman asei chu ipi ham, kachate ho toh gimsel a kana um lai a, kachate ho huhhingna ana nei kim lou. Huhhingna nei kim lou a kachate khat in ana dalha ahi. Tujan in kakon a behseh e atin, akap khovah behseh. Ahivang aphat akile ahitai. Thoudoh in salvah tan, amasapen tah tujan ahi. Nu le pa naote ho, lhagao lama, huhhingna lama, pengthahna lama, van gam a kimsel a ichena ding u tujan hin ilungmitlha, ilunggel thodoh sah te kati nom e. I Bible chang simna hi ivet na hile, Lazarus le mihaopa thu ahi, ajo teng seitan kate. Tumasangin vannoi leiset a mi minthang tah mi ni athi. Tun jong eiho jong phat khat ithi thouthou diu ahi. Mi vaicha jong thi ding, mi haosa jong thi ding, aching jong thi ding, athem jong thi ding, abol thei jong thi ding, abol mo jong thi thouthou ding ahi. Hiche tobang bang chun vannoi leiset a mi minthang tah mi ni aum in. Amani chu aban aban in ahung thi lhon tan. Khat nu hi amin hi Sri Devi akiti. Sri Devi kiti tumasang jep a chu Indian film actress lah a nasatah a minthang ahi. Ama hi number one a min athang in ahi. Anina a amel jong ahoi in ahi. Athumna a sum le pai nei le gou jong anei in ahi. Alina a angailu ding le alungset ding mi jong akichu thot ahi. Leiset chu Sri Devi a din anom lheh jeng, nom asa lheh jeng e. Ahivangin itobang minthang a haosa henlang, min itobang ngailu henlang bol thei jongle, ama jong athi phat Pathen ateppi alhun tah jeh in, thi ding jal khut a alum tai. Athi ding konin nidang a ageldoh lou beh khat alungthim a hung kilang chu, ithi jou tengle mihem hi iti ham ti hi ana geldoh kha lou ahi. Apoimo penpen ana geldoh kha lou, vangset um kasa. Minthanna, loupina, melhoina jat chom chom sum le pai ho bou ana geldoh, ana boipi. Apoimo pen thi nung hinkho ding ana geldoh tapon. Thi dinga aum lai, aloinu agol ngai penpen chu akou. Golnu, mihem ithi tengle ikiti am, ti atou. Aloinun ken jong kahepoi, ati tan. Ipi ti ham, ati a le, kati aja lheh jenge, ati tan. Tijat tah in, kicha tah in, huphul tah in athi tai ti hi ama thusim kasimdoh na. Anina a Billy Graham kiti khat aume. Ama jong pastor hijongle athi angai. Evangelist jong athi angai, mihem ahi jeh in athi phat hung lhung tai. Athi ding phat chun aloi le pai angailut mi tampi ahung kikhom un, abang loi akap, abang loi lunghel puldou athoh. Hitia chu mi hon apul adou chu amu phat in Billy Graham in hitin asei ahi, athi kum. Kasopite ho, nei ngailut u, nei gel ho kakipah lheh jeng, amavang kap hih in. Ajeh chu Billy Graham kei athi ding kahipon. Tonsot hinna lang joh a che ding kahi. Hallelujah. Masanga chu Billy Graham of America kahi. Tunia pat a Billy Graham of Heaven kahi ding ahitai. Kei athi ding kahipon, ka address bou kikhel ding ahi. Hallelujah. Hallelujah. Hijeh chun nei ngailut a, nei gel ho uva le kei umna lam dinga hung dingin kigong uvin ati. Hiche chu a last message ahi. Pathen loupina chang tahen. Tunin mihem teni a kona geldoh ding u chu thina aume, ithi teitei ding ahi. Ina thi man lou jongle mun ni aume ti pa chu igeldoh teitei u angai che. Hiche lampi chu khat chu gonmun ahitan, khat chu paradise van ahi. Hoiche lam joh a che dinga nang le na insung mi kigong nahi nam ti tujan a iseidoh nom u chu ahi. I Bible chang simnau ahin, tujan khat insung thum kasei got ni bou seitang kate. Family khat hi a inkoa a ucha gum uva gonmun a dia ready ahitauve. Khat pa jong ache pan tai. Family khat te vang chu ahile, a inkoa huhhingna konga toulut ahitauve, asuhcha tauve. Hiche teni family a konin, eima eima lunggel a, iji icha, inu ipa, imou ite, itu gel hiti. Pakai, keiho insung hi ajou teng le vepchan nia kakim diu hinam, kakim lou kha diu ham hepa, ti hi tujan a itaonau hile kanom in ahi. Leiset a hin mihaopa kiti khat ana um e. Bible a amin akijih pon, kidang kasa lheh jeng e. Kei sanga Pathen thusei senior khat kadong in ahin, aman asei chu, kahe hih e Lal, Pathen in gonmun a che dinga amin jong ajih nom lou khat hinte, ati. Hichu nei donbut jeng e. Aman jong ahet lou in, kei jong kahe tapon. Ahipel Bible a amin chu akimu tapon, mihaopa akiti mai. Mihaopa leiset a len laijin ahao e tina ahi. Mihaosa khat kiti chu loi le pai angoi, angailu ding, agelkhoh ding, avah ding, i ding tam ding hetsa ahi. Aban kit a lhanga chu minthang ding, bolthei ding tina ahi. Ama dingin imacha akivat aumpon, mihaopa dingin. Ahin hiche pettah chun aman akhang kitoh in, mivaicha lungset umtah Lazarus kiti khat aume. Lazarus hi amin chu Pathen in apanpi tai tina ahi. Lazarus kiti pa family aneipon, u le nao aneipon. Angailu ding, asasa ding mi jong aneipon. Aban kit a ama hin, nei le gou hiche khu keiya, ka in, ka lou, ka gari, ti ding imacha nei le gou aneipon. Aban kit a hin, ama hi, apha akit nalai in, dammo nalai in. Leiset a dinga chun Lazarus tabanga hin ding vang chu thil hahsa pen vang hi ding ahitai. Ama hin neh ding chah ding akihol jou pon, adamlou jeh chun. Akhel bobo hin atoi ji. Mihaosa pan bu ne tante ati phat le, a dining table noi a khun uicha ho bangin ache chu angah ji. Khat in bu aneh uva, abu mel ho hung khel a ho chu ala a aneh ji. Ahinkhoa bu ava ding jong tahsan aumpon. Mi kache maimai a kidepend pa chu ava ding tahsan umlou. Leiset chu ama dinga ichan a nommo hitam ti tuchan in kasei nom e. Nu le pa te ho, vangam kai ding ho, mi pengthah ho hin, leiset a amin kitel a, Leiset a dalha nom a, vangam lang joh angai ding, agel jing ding hile kilom tah ahi. Lazarus jong vangam ngai te ding kimchat aum in. Mihaopan vang vangam ahet jong ahet phah lou ding ahi. Phat chomkhat jouvin Lazarus jong adammona kon damjou talouvin athi tan ahi. Athi thi chun vantil hon apu uvin. Abraham angsunga paradise kiti mun nom mun a chun nomtah in acholdo tai. Hallelujah. Gilkel dangchahna aum tapon. Lungkham lungdonna aum tapon. Chuteng le nei le gou a lungkham ding aum tapon. Anatna satna jouse adamsoh tan. Lazarus nomtah a Abraham angsunga atong tan ahi. Chomkhat jouvin mihaosapa jong mihem ahina thi angaijin. Ama jong ahung thi tai. Athi jeh a ama pui kit uva ahile gotmun a chun alut tan ahi. Damun, gotmun kiti amin. Meidil kiti amin. Meidil hi khonung peh a ding ahi, damun gotmun hi tua jong um ahi. Hiche damun gotmun kiti ma chu alut tan ahi. Mun hahsa, mun genthei um ahi. Hiche a kon hin, nikhat hi, mihaosapa aga dahdoh ahile, adohkhang noiya, dining table noiya, akache lou jipa Lazarus amu tan ahi. Aga vet ahile, Abraham angsunga nomtah a atou chu amu tan, aphotcha lheh jeng. Kapu Abraham, lungset tah in Lazarus khutmo a chun tui vat lhomcha khat la et ro. Nei sun tha. Kadang acha valin, kagil atil valin, ati chu hahsa sa ta. Tui drop khat bouseh, alei aga suhkot mai mai diu ana cha. Abraham in reject abolpeh tan, hithei lou ding ati tan. Abang kit le kapu Abraham, lungset tah in. Sopi pasal nga kanei nalai. Amaho jong chu Pathen thu seipeh lampi nei gonpeh ati kit. Achuti le amaho jong hilai kaumna muna hung ding un. Kaumna muna aum lou teitei na ding un ti e. Abraham in hiche jong chu reject abolpeh kit tan. Hiche amani thusim a iseidoh nom chu, mihaosapa hi leiset a nopsahna le loupina jouse achan vangin, tonsot gotmun a ama toh asopi chengse kim diu ahi dan akamchang in aphongdoh tan ahi. Tuni nu le pa naote ho, insunga family ichen khom nauva athupi pentah chu vangam a ikimsel diu pa ahi. Hiche sanga thupi jo le loupi jo khatcha umlou. Leiset a ibol ho jouse temporary, kum 7, kum 8, kum 70, kum 80 ti bou. Hiche leiset a kum 70, kum 100 kikah a enjoy maimai na dinga bol. Hiche la sun le jan a kiha bol a, ong man lou hel a, phat kanei poi, kaboi e ti jing kei tia hel. Tonsot itang a ium a da ipi da iboi thei lou a. Ipi da tonsot lama boi lou a. Tahsa lang jo hi 57, 80, 90% ipi a. Hitia Pathen thu a dinga boi thei talou a. Tahsa thu ngen ngen a busy hi pa. Iboi pa hi. Tujan a tha pen geldoh kit u hite. Anjol a poimo pen a tonsot mun chu lepdal kha le te tin tujan in Abraham koma taopa. Ataona kisanpeh talou. Mihaopa kon kihil ding Pakai in kati e. Ani na la chaina a Noah kiti khat aum in. Hiche Noah kiti pa hi Pathen ging mi ahi, adang dang seida tang kati. Amapa hi pachat a umna pentah chu aman Pathen thu angai jin. Aman Pathen thu angai jeh chun ajinun ama thu angai. Hallelujah. Ajinun ajipa thu angai jeh in, amouten achaten atepiu anu thu angai. A insung mong mong lou hin vet nom um kasa, sei nom um kasa. Pathen in nikhat hin Noah akou tan, hitin asei, Noah, vannoi leiset chonsetna sang behseh tan. Ahing thei jouse twi a kasumang ding tai. Hijeh chun, nasochat na diuvin, huhhingna kong kisui tauvin, ati e. Pathen a kona thu ajah jah chun aman jong, ajinu koma asei tai. Ajinu jong hithei ponte, natoh khoh hi banga, hiti ti imacha asei pon. Ajinu jong amen abol e, hallelujah. Ajinun amen abol jouvin, amou thum akouvin, achapa Shem, Ham, Japhet. Achapa thum toh amou thum chu akouvin abol in, Pathen a kona apa thupeh ama ajah chu asei son tan ahi. Amoute hon jong kaboi ati pouvin, achapa hon jong kaboi ati pouvin, abonchan gelin huhhingna kong asui pan tauve. Hallelujah. Ven tunin, nang le naji nachan, na insung mite kilungto tah a huhhingna kong nasui pan thei uvem? Na insung a huhhingna kong kisui pan hitam, akisui jou hitam, kisui nailou ham, akipan pan ham, hoilai pen a chu nom ham ti tujan in eima ikikhol ding kanom in ahi. Huhhingna kong ahin sui pan tauve. Achomlam in asui jou tauve. Midang tah asui ding aseipeh in, koiman asui nom pon. Office a kache ding ahi, koilang kache ding ahi, kakhut e, kakhat e, kaboi e, koima cha. Nichang asat toh buju ding a koiman atahsan pon, koiman asui tapon. Hiche phat a Pathen Noah koma, Noah, naji nacha kong sunga sollut tan. Gancha akom in sollut tan. Neh le chah nelhin kipoh tan. Tun nangin lut in lang nakot kha tan. Nakha kha chu nahong thei talou ahi. Ati bang un Noah in abol in akong sunga kot akha tan. Kot akhah jou jou chun vana konin gotwi. Chubang nisa laitah chun gotwi chu nidang a gojuh tabang hitalou. Twi lon bang ahung long suh tan. Huhhingna kong sui man lou, mi boi ho. Huhhingna kong sui man lou, atahsan lou ho. Huhhingna kong sui man lou, huhhingna tahsan lou, nahsah lou ho, aboi gam tauve. Pate khenkhat chu, ju johna muna kon hung potdoh tan, twi amu tan. Nute khenkhat natohna muna kon cha le nao, u le nao khat le ni. Ama ama nopna avat uva kon hin, twi chu ahin musoh kei tauve. O, Noah thusei adih tai. Ahinla koima chan chemkila a huhhingna kong suina man hitalou ahi. Hiche phat chun twi chu ahung sang cheh cheh tan. Twi alet cheh cheh le vannoi mite ho, minu nachate apom lai jeng jong twi in avetna ago hangpeh tan. Nupa u le nao kidong na ngaicha, u le nao akingailu ho, loi le pai ho jong twi in akhen gam tan. Hiche insung kikhenna le kana le puldona le thina nikho lhun lai tai. Noah te adinga kong sunga nomtah a tou ni ahitai. Hallelujah. Vannoi mite na kana ni amaho dia nuina ni. Vannoi mite na kikhenna ni amaho dia umkhom ni. Vannoi mite na thina ni Noah te insunga dia hinna le sohchatna nikho alhung tan ahi. Hallelujah. Tunin kasopite ho, Noah insung mi chu nahi ham ahilouleh, mi haosapa banga chu a inko a gonmuna ache ding u hoitah he a, lungkham tah a imacha bol theilou nahi. Hoiti jong insung chu nahi ham, tujan in Pathen in napanpi nom e. Hallelujah. Bible taovin kipe ding nahi. Thumin kipe ding nahi. Kivin kihonpi ding nahi ati ahi. Tujan a eima, eima le insung bouseh lhagao mitlha in mu ding, Pakai, ka insung kakim ding hinam? Kajinu kim ding hinam? Kajipa kim ding hinam? Kamounu, katehpi, kacha kanao, katute kim ding hinam? He Pa, tujan in tia mi haosapan gonmuna ataona kisan lou banga chu, khonung teng le taona kisan lou phat ilhun masanga, taona kisan peh, ngailutna khang ahi peh le tujan in Pathen koma itao diu kanom e. Kana semna, O boite, nangho tia kadeisah pen u chu huhhingna nanei diu ahi. Phat khat le van gam a kikimsel a iumkhom thei ding uvin, Pathen in phattheina boh hen kati ahi. Tuni eiho jong phaten gel kiti. Ichate ding, iji ding, inu ipa, i u inao, ingailut ho dinga igelkhoh pen tah van gam a aumna ding chu hile ilolhin ding ahi. Thil dang dang ibol jouse jong apana bol thei thei bol ding ahi, mihem ahi. Hijongle amasapen ding masatsah lou a, amasapen ding ana nukha a ivai ding kha ding hi tijat um kasa ahi. Nu le pa, u le nao, tujan itao diu ahi. Ibonchauvin Pathen koma tao hite. Ilungmilha in eima kingaito hite. Eima ikitahsan lou, eima ding tao hite. Naji nacha natahsan lou pen a nijong taovin, athupi pen chu huhhingna insung kima inei ding u pa ahi. Pathen loupina chang tahen. Ibonchauvin ising hite vele. Nu le pa, u le naote ho, namit nasit jing lai. Noah insung mite ngaito temo, ochat um alom lom e. Ochat um alom lom e. Insung kima aji acha, amoute kima kikimsel a huhhingna konga toute. He Pa, kei le ka insung jong Noah te insung bangin eisem o, iti diu tujan Pathen angainom e. Mihaosapa insungpi chu ngaito ti. Ichan a lungset um a, aphat kichai nunga khangdoh ta. Kei le ka insung kimin, keima le ka insung kimin van gam a kache lou kahethei poi. Ti sese, Jesu min ga ding hiti min sim poi. Kanu kapa, ka u kanao, kaji kacha, van gam a kakim ding kakim lou ding kahethei poi, ti sese, Jesu min ga ding hiti. Ahethei nailou ho. Keima kahin, kaji kacha hin, kanu kapa hin, ka u kanao. Amasapen a nute langa hung ding masa uvin lang. Abana tun khanglai ho, insung kima kache lou ding u kahethei poi, ti sese khanglai te ho ding leu chun phan te. Insung kakim ding, kakim lou ding kahethei pouve, kahethei poi, ti sese ding leu chun phan. Taona kaman ding ahi. Abana pate lang jong ga ding leu hen kanom ana chu. Kim pouve ti kahe, ti ho toh. Kakim lou ding kahethei poi, ti ho jong ding leu hen phan te. Kakim lou diu ahi, keiho ma. Tu liancha lhu le kakim naisai lou diu ahi, ti ho jong ding leu hen phan. Kanu ajao ding katahsan poi, kachapa ajao ding katahsan poi. Pakai Pathen, tujan in kasopi ho ijat ham khat. Insung kima nangma koma hung ding, hung lou ding ahethei poi, Pakai. Konkhat ahile, akim lou ding u ahe. Vo Pakai, tujan a hung tao ding kahiuve, ijakai bol ve ka Pathen. Kaji che, kacha che, kamou che, kateh che, kanu le kapa te che dinga hung tao ding kahiuve Pakai. Remchan nikho kikhenna umlouna ding. Remchan nikho kikana umlouna ding. Remchan nikho insung kima Jesu nangma kom kalhun thei ding Pakai. Bible a milhing longa muchitute langa kipa thu langa ga kilou hen nati ma banga Pa. Tujan a kataona ding u neingailhahsah uvin tia napanpina kathum ahi. Nu le pa, u le nao, atou nom tou, ading nom ding, akhup ding nom, akhup su nom, khup su in. Pathen koma Pathen eihoulimpi bang cheh taona ana mang ta leu hen phante. He Pa, tujan phat in kataona neingailhahpeh o, ti bonchan kei lunglut in Pathen koma taona mang hite ve. Chung Pathen vangbohna lou pen, kachun le jo lunglai a cham jing, kakinepnau le kahin lo pen u, kakisonpiu le kipana pen, kavanchoi nangho hi nahiuve. O Boite, nangho dia kadeisah pen u chu, huhhingna nanei teitei diu hi ahi. Tohmun pha, jipha, chapha nei un lang, vangam a kikim soh kit ding. Chung Pathen vangbohna chang jing un. Insung genthei te ihi jeh un, inei le ngan a tolou jeh in, nalunglhai nadiu bol nom lhon jongle, kabol jou ding ho jong la touvin lang, nu le pa te ho achaina thudoh khat kahin nei nom nalai ahi. Naote ho, nu le pa te ho. Kei jong, tutu hin rapture hung lhung tale, van gam a lah tou a ka um ding, ka um lou ding, ka kihe chen poi, ti nom uva le, Jesu min in nakhut hin dom leu chun phante, na touna mun a kon. Koimacha namit lha hih, namit sim uvin. Rapture nikho a lah tou a ka um ding, ka um lou ding, ka he chen poi, tutu hin rapture hung lhung tale ti ho. Akhut dom jouse, ding uvin taona hin mang kate, achaina dingin. Oh, hallelujah, ngailutna ding ka Pathen. Ka kisih phat phat uva ka tahsan uva ahile, huhhinga ka um ding jeh uvin namit ka thangvah e. He Pa, tujan in ka nu le ka pa ka naote ijat ham khat ahetthem lou jeh ham, tahsan alhahsam kisa ham, ipi jeh ham ka hepoi Pa, amaho jong rapture nikho a lah tou a um ding um lou ding ahe chen thei pouvin He Pa. Tuchung program sung hin na lhagao in thu hin sei tia ka tao. Amaho a dinga kihetchenna, rapture nikho a lah tou a um ding uva kihetchenna program hi dingin, tu pet a jachat louva na manga hung ding ho jouse, He Pa, gotmun a che louna ding uvin lampi hi konpi teitei tah in na panpina ka thum in ahi. Vo Pathen, ijakai bol thei. Tujan a na thu abul a pat a ka seina ho le achai achan ho nei josah tah jeh in nang ka thangvah e. Jing nikho te la tam thei pen hin puilut in lang He Pa. Nangma huhhingna thu hihen lang, ipi thu le ngaikhom a, na vahchoina sakhom a, thoudoh a salvah thei dingin Pakai jing nikho te le nangman, tujan a hung kikhom ho hina dang jong nangman neihin puipeh kit uva. Satan thang a o ding ijat ham khat jong, tu chunga hi lha a, lha ong a um thei dingin na suhmang talou, thahbeh nei mangcha kit in ti ka kilhah ahi. Loupina, thangvahna, vahchoina le minthanna jouse vang ka Pathen nangma hung chang dingin ka Pakai Nazareth Jesu min in ka taovin ahi. Amen. Tou taote le Pathen in tujan a hung kikhom ho jouse phattheina boh tauhen, kipah e. Pathen thu tah, hetthei doh tah in Pathen